Abla kardeş ne kadar farklısınız ya. Suna insan. Bir de kendine bak. Vicdansız. Keşke ablamı alsaydın. Ömrümüzün sonuna kadar bunu söyleyeceksin değil mi Seyran? Ömrümüz derken? İyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta. Ömrümüzün sonuna kadar. Karıcığım. İyi geceler. İyi geceler karıcığım. İyi geceler baldız. O ne be? Bu sabaha kadar böyle horlamayacak değil mi Seyran? Tuşu mu varmış onun? Basınca horlaması kesiliyor.